Halo abang-abang mpok-mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, su brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Itu minum obat deh. Iya, makasih ya Bang Hakim. Ternyata ini yang bikin gua kaget. Lagi. Makasih ya Bang Hakim. Sekarang kita makan dulu ya. Habis itu minum obat deh. Iya, makasih ya Bang Hakim. Lagi. Makasih ya Bang Hakim. Apabila masih lupa sama gue ya? Masa iya dia mau disuapin sama cowok lain selain gue? Malah romantis banget lagi. Kalau soal ganteng sih, gue emang kalah. Tapi kalau soal duit, kalah juga gue. Apa sebenernya deh dari gue? Bang, jalan. Kalau mau jalan, jalan aja bang. Jangan ngajak-ngajak gue. Gue lagi galau, agak mau diajak jalan. Kudil kura. Lu kagak ngeliat lampu udah hijau, macet nih. Buset dah. Iya bang, maaf bang. Kalau galau jangan di jalanan. Lu pikir jalanan tempat orang-orang galau? Hat deh. Iya bang, maaf. Alhamdulillah, habis makanannya. Sekarang kita minum obat ya. Iya bang. Ya udah, abang ambil obatnya dulu ya. Bel, kok si Toing belum kesini ya? Toing siapa pak? Loh, Toing cowok kamu lah. Masa Toing tukang gangsing? Cowok Bella? Emangnya Bella punya cowok? Ah, jangan suka bercanda kamu. Ntar lupa beneran loh. Bella nggak kenal Toing pak, sumpah deh. Loh, kok Bella bisa kagak kenal ya sama Toing? Apa Bella belum bener-bener pulih? Tapi masa iya sih? Ada yang nggak beres ini. Ya udah, bapak ke belakang dulu ya. Iya pak. Dok, kayaknya Bella belum 100% sembuh ya. Sepertinya sudah pak. Kok dia nggak inget sama cowoknya ya, si Toing? Oh, Bella sudah punya pacar pak? Sudah dok, saya sudah janji sama Toing mau nikahin dia sama Bella kalau Bella sudah sembuh. Tapi dia nggak inget sama pacarnya. Gimana ini dok? Ternyata Bella udah punya calon suami. Sebelum janur kuning melengkung, gue masih ada kesempatan buat dapetin Bella. Kok bengong dok? Ya udah, bapak tenang aja. Saya pasti akan melakukan yang terbaik buat Bella. Iya makasih ya dok. Iya sama-sama pak. Doer. Apanya? Sini dah bentaran. Namanya? Pijitinnya apa wer bentaran? Badannya pada kaku ini. Yelah, Doer mau nganterin cacanya ke kampus. Lihat aja Doer udah ganteng nih. Oh, lu udah gak mau disuruh mamanya lagi? Mau lu? Gue kutuk jadi bola basket. Bukannya kagak mau nya. Ntar kalau Caca marah gimana? Terus Caca mutusin Doer. Kagak jadi nikah dah sama Doer. Emangnya mau Doer kagak kawin-kawin? Alasan lo aja tuh mah. Sama baba aja noh. Gue lagi masang gas wer. Masih lama. Ya udah ntar habis masang gas, Mbak. Doer lagi buru-buru. Yaudah ya, Doer jalan. Dah, awas lu kalau ada lu lahir, gue nggak sayang lagi lu, wer. Udah belum, Pak? Belum, mah. Masih lama. Masang gas aja lama banget dari tadi. Laki kalau disuruh-suruh lama banget gaweannya ya. Orang ada yang semangat sekali dah. Lu ngapain? Dari tadi melongo aja. Mikirin apaan sih, Ing? Jangan kebanyakan pikiran, Ing. Ntar cepet tua lu. Emang muka udah tua, tambah tua aja ntar lu. Gue lagi kagak mood bercanda, Po. Emang lu mau yang dimut-mut, biar emut? Au, ah, Po. Puyeng gue. Pasti masalah cinta-cintaan. Curhat bisa kali sama gua. Tahu apaan lu, Po? Soal cinta manusia normal. Gini-gini kan, gue pernah jadi laki-laki normal juga, Ing. Jadi gue udah terlatih patah hati. Udah jarin, Po, biar gue aja yang ngerasain. Lu gak bakal kuat ya dengernya. Ngangkat mobil truk aja, kuat gue. Apalagi cuma dengerin cerita lu. Halus itu mah. Udah cerita cepetan. Bella, Po. Bella ngapa, Ing? Bella lu hamilin ya? Wah, bener-bener lu, Ing. Parah banget. Bella kan wanita polos, Ing. Jangan lu rusak masa depannya, Ing. Parah bener deh lu, Ing. Yelah, dengerin lu apa? Sampai habis kalau orang cerita. Udah, kagak jadi curhat gua. Iya udah maaf ya. Lanjut deh ceritanya. Kagak, agak mood gua. Bilang aja pengen di mood lo ya. Sini gua mood ujungnya. Hei. Jempol gua nih mood. Dah, di sini lu, Mang. Gua nungguin lu di rumah. Udah lapar saya, Mang. Lagian lu kan punya rumah, Meng. Ngapa nungguin rumah Toing lu? Udah kagak tahu apa-apa, diem aja, Po. Apa lu kata, Meng? Coba ngomong sekali lagi. Iya maaf, Po. Abisnya saya lagi lapar, Po. Jadi rada galak dikit. Kayak dog lu kalau lapar galak. Dog yang kayak saya, Po. Sorry, Meng. Gue belum beli nasi. Udah lu makan kayu aja, Meng. Emang saya raya apa? Terus gimana? Po Bella, Mang? Dia udah sembuh kan ya? Lu udah ketemu Po Bella, Mang? Bellanya sih udah sembuh. Tapi gue yang sakit, Meng. Maksudnya gimana, Mang? Susah dijelaskan dengan kata-kata, Meng. Pokoknya ini lebih sakit daripada sakit ya. Tambah kagak ngerti saya, Mang. Lu mah apa aja kagak ngerti, Meng? Kagak berguna amat lu jadi human. Emang lu ngerti, Po? Kagak juga. Hai. Udah, mending bikinin mie jablay, Po. Saya mau makan mie jablay aja dah. Mie jablay berapa nih? Mang Toing mau makan mie kagak? Kagak, Meng. Gue lagi males berak. Lah, ngapa jadi males berak? Kalau habis makan kan berak, Meng. Hari ini gue lagi males berak, Meng. Bilang aja kagak mau. Pakai berak dibahas. Udah tuh aja, Po, minyak. Oke, siap. Udah jangan sedih, Mang. Sekali-kali jagain jodoh orang mah kagak masalah, Mang. Masalahnya gue udah berkali-kali jagain jodoh orang, Meng. Gue punya ide, Mang. Gimana kalau lu bikin panti jodoh? Pasti sukses lu, Mang. Sukses kagak? Stres iya gue jagain jodoh orang mulu. Iya juga ya. Hihi. Loh, kado siapa ini? Toing lo Bella. Jangan-jangan Toing udah kesini. Tapi kenapa dia nggak bilang-bilang ya sama saya? Apa jangan-jangan Toing lihat Bella duduk berdua sama dokter Akim? Wah, bisa gawat ini. Saya harus cepet-cepet jelasin ke Toing, jangan sampai ada kesalahpahaman.